tentu i bas paksa si genduari melala kal perbeben si nderpa i bas tengah-tengah kegeluhenta, khususna pandemi COVID-19 ntah pe Corona, si enggo mempengaruhi faktor kesehatan, bage pe khususna ekonomi, si erbahanca gundari doni sangana resesi ekonomi, janah nterem kal kalak gundari ngalaken pinakit, bage pe enggo nterem si mate, janah bage pe nterem kalak enggo irumahken erkiteken lanai lit inganna erdahin. I bas kecibal si bagenda rupa, nterem kalak nungkun, i ja kin Dibata? Tuhu kin Ia erkuasa? Maka enda mulihken lagu si peduaken reh arah pandita-panditanta GBKP, guna mpegegehi kita, lagu si pemena enggo jadi pasu-pasu man nterem teman-temanta sada kiniteken. Janah lagu si peduaken enda pe ate pendeta-pendeta nuriken, Tuhan Yesus la pernah nadingken kita. Ia tetap setia, janah tek kita kerinana maka kiniseran ras perbeben enda kari lit paksana si taluken erkiteken Tuhan erkuasa nandangi kerina perbebenta. Bujur pe ninta man pendeta-pendetanta si nguda, si enggo memprakarsai dahin enda, ia pe tetap ipasu-pasu Tuhan arah kerina kegeluhen ras pelayanenna. Bage me kekelengen ni Tuhan, mari kita ersada i bas Tuhan, ersada kita i bas bangsa negaranta, tetap semangat, tetap erkiniteken, tetap setia, Soli Deo Gloria. Shalom ras mejuah-juah man banta kerina kekelengen ni Tuhan, sada ende-enden pujin arah kami, jadi tanda keleng ate kami man bandu, sekaligus tanda keleng ate Tuhan Dibata man banta kerina. Selamat Wari Paskah, Tuhan si masu-masu kita. Apa yang dapat memisahkanku dari kasih-Mu, Tuhan, sahabatku? Kelaparan kah, ketelanjangan kah, tak satu pun, tak satu pun. Apa yang dapat memisahkanku dari kasih-Mu, Tuhan, sahabatku? Aniaya, penderitaan, tak satu pun, tak satu pun. Tiada satu pun seperti Kau, Yesus. Kau sahabat yang sejati. Aminna gia deleng mundu-undu. Aminna gia wari lalap gerdem. Aminna gia kerina nadingken aku. Amin gia lit sakit pinakit bas daging kulangku. Aminna gia tawai kalak kegeluhenku. Aminna gia lanai sempurna daging kulangku. Aminna gia musibah reh nderpa aku. Aminna gia musuh i sekelewetku. Aminna gia aku bas kelbung si gelap. Amin gia virus corona maba kebiaren man isi doni enda. Tetap denga ukurku man Kam, Tuhan. La lit sada kai pe si banci nirangken aku ras Kam, o Yesus. Kai pe si terjadi i bas kegeluhenta, ula kita mbiar. Kai pe si terjadi, Tuhan Yesus tetap ras kita. Apa yang dapat memisahkanku dari kasih-Mu, Tuhan? Shalom, teman-teman Permata Immanuel. Selamat berngi si mehuli man banta kerina. Jadilah ka si gejap enggo ka kita seh i bas wari Jumat i bas berngi si sendah enda, tandana kita kerina Permata Immanuel melaksanakan PA. Aminna pe mungkin i bas berngi si sendah enda kebaktianta masih sama seperti minggu-minggu yang lalu, labo mengurangi makna man kita, aminna pe kita la banci jumpa langsung, aminna pe kita la banci kumpul seperti biasana, la mengurangi makna man kita kerina teman-teman Permata. Janah erpengharapen pe kita, melalui bahan PA si berngi si sendah enda, kita kerina anak Permata banci meluangkan waktu, banci menyempatkan diri, gelahna banci kita kerina ngelakoken PA i bas rumahta sekalak-sekalak. Jadi meriah ukurta, i ja sigejapken ka pasu-pasu Tuhan tetap mengalir i bas kegeluhenta, gundari siangkatken pujinta, rende kita lebih dari pemenang. Lebih dari pemenang dalam segala perkara. Iblis telah dikalahkan dalam kuasa darah-Nya. Jika Allah di pihak kita, siapa dapat melawan? Kita lebih dari pemenang. Haleluya. Engkaulah pancinya, Yesus Raja segala raja. Haleluya. Bangkitlah gereja-Nya, kita lebih, sekali lagi, lebih dari pemenang. Lebih dari pemenang dalam segala perkara. Iblis telah dikalahkan oleh kuasa darah-Nya. Jika Allah di pihak kita, siapa dapat melawan? Kita lebih dari pemenang. Haleluya. Kibarkanlah pancinya, Yesus Raja segala raja. Haleluya. Bangkitlah gereja-Nya, kita lebih dari pemenang. Gundari sipebulat ukurta, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si kundul i bas kursi kinirajan Surga, melala kal ikataken kami bujur kempak Kam, Bapa, i ja Bapa i bas berngi si sendah enda, Kami anakNdu Permata, Bapa, enggo ka seh waktuna mengadakan PA. Mari Tuhan Yesus, aminna pe kebaktian kami bas berngi si sendah enda la bagi biasana, la mengurangi makna kempak kami, Tuhan Yesus. Kam tetap si masu-masu kami sada persada, Bapa, Kam tetap si nutup pusuh perhatian kami, Tuhan Yesus. Gelahna kami banci melaksanaken PA i bas rumah kami sekalak-sekalak, kami banci menyempatken diri kami meluangken waktu kami. Mari dage Bapa, kebaktian kami enda Bapa, arah awal seh pendungina pe kari, kerina iserahken kami ku bas tangan pengasihan Tuhan saja. I babo si kerina Bapa, Kam si nasapken salah dosa si bahan kami, gelah la menjadi penghalang berkat Tuhan kempak kami. Enda me dage Bapa, reh kami ertoto erkelangken AnakNdu Yesus Kristus, Juru Selamat kami manusia. Amin. Ya, jadi sikejapken denga tetap Tuhan si masu-masu kita. Jadi gundari sebelum kita mendengarkan firman Tuhan, sebelum kita begiken firman Tuhan melalui pendetata, rende kita Jadikan Kami Satu. Kami rendahkan diri di hadapan-Mu, membawa hancur hati saat berseru, agar kami saling melengkapi tubuh-Mu, seperti Kau dan Yesus adalah satu. Sulihi, jadikan kami satu. Kami rendahkan diri di hadapan-Mu, membawa hancur hati saat berseru, agar kami saling melengkapi tubuh-Mu, seperti Kau dan Yesus adalah satu. Jadikan kami satu seperti kerinduan-Mu, agar dunia tahu bukti nyata dari kasih-Mu. Sebelum kami pergi memberitakan kasih-Mu, mulailah dari kami lebih dulu, jadikan kami satu. Ya, i bas paksa enda, ope denga kita megiken Kata Dibata, mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, la erngadi-ngadi kami ngataken bujur man baNdu, o Tuhan, i tengah-tengah kegeluhen kami. Janah i bas berngi enda bagi biasana anak-anakNdu Permata pulung guna er-PA. Janah i bas berngi enda i bas tengah-tengah keluarga, i bas rumah sekalak-sekalak, tetap ncidahken kinirsadan ras Tuhan. E maka i bas paksa enda pe ate kami kentisik guna ngorati KataNdu si badia, KataNdu si meherga. Sampati kami, Tuhan, gelahna KataNdu enda ierti kami dingen banci pe ipakeken kami tengah-tengah kegeluhen kami. Ngerana dage Kam, o Tuhan, reh kami ertoto man baNdu, i bas gelar Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, Permata si nikelengi kami, Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas berngi enda, e me kap ibuat i bas Kitap Kolose bindu 3, ayat 18 seh ayat 25. Kolose bindu 3 ayat 18 seh 25, bagenda Kata Dibata. O kam ndehara, patuhlah man perbulangenndu, sebab bage me arusna ibahanndu selaku kalak Kristen. O kam perbulangen, kelengilah ndeharandu, janah ola kasar man bana. O kam anak-anak kalak Kristen, patut kam tetap patuh man orang tuandu, sebab bage si ngena ate Dibata. O kam orang tua, ola rusursa junguti anakndu, gelah ola bene ukurna. O kam budak-budak, patuhlah man tuanndu i bas kai pe. Labo saja tupung ia i je tempa-tempa kam ndarami pujin i bas manusia nari saja, tapi bahanlah e alu bulat ukurndu, erkiteken erkemalangen man Tuhan. Kai pe si ibahanndu, dahikenlah e alu tutus, tempa-tempa kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Ingetlah, i bas Tuhan nari kap upahndu. Ialokenndu me kai si enggo isikapken Tuhan man anak-anakNa. Sebab Kristus me tuanndu si tuhu-tuhu, janah kam me budakNa. Janah kalak si erbahan salah ise pe jelmana, iukum rikutken salahna, sebab kerina manusia la erndobah i lebe-lebe Dibata. Seh i jenda me pengogen Kata Dibata kekelengen ni Tuhan, e maka alu tema i bas PA-nta sekali enda, Jabuku, Kemegahenku. Enda berngi enda kita PA gabungen kategorial, ertina adina kategorial i tengah-tengah gerejanta lit me enda lima, KAKR, Permata, Moria, Mamre, bage ka pe Saitun, enda lit lima, ya. Lit ka pe si idah bas tengah-tengah jabu bage, bas tengah-tengah keluarga, lengkap ka limana. Nini bulangna pe bas rumah e. Bapa, nande, abang kakak Permata, agi KAKR, lit ka si lengkap ia. Ya. E maka iarapken me enda i bas berngi enda, radu ras mamakta kita ntah bapakta, telu kategorial mungkin Mamre, Moria, Permata, gelah banci radu ras kita. Ya, merenungken kerna Kata Dibata enda, sebabna ibereken kesempaten PA gabungen bagenda i tengah-tengah PA Permata, ya. Kekelengen ni Tuhan, ngerana kerna jabu lebe, e me sada organisasi si kitik i tengah-tengah masyarakat. Masyarakat terdiri i bas jabu-jabu. Misalna i bas tengah-tengah kuta. E maka enda me organisasi si kitikna, tapi organisasi atau lembaga si pemena, si memang ijadiken Tuhan i tengah-tengah doni enda alu mpersadaken Adam ras Hawa, manusia si pemena, jadi jabu, jadi keluarga, ya. E maka sura-sura Dibata pe kempak jabu, gelah jabu e sempabu, kai enda ertina? Cocok, sesuai, serasi. Enda me ertina jabu si sempabu. Ya. Saja tengah-tengah jabu memang ertina iarapken gelah ola lit perubaten, tetap ersada arih, tapi kerna perubaten la siangkani tengah-tengah jabu enda biasa nge terjadi. Mungkin guna hal-hal si terulin asa si enggona bas tengah-tengah jabu. Lit lalap ibuat hal-hal si positifna, amin gia mungkin jadi ntah la siangkan atau perubaten bage bas tengah-tengah jabu. Kekelengen ni Tuhan, erpalasken oratenta sendah surat Rasul Paulus ku tengah-tengah perpulungen Kolose, e me gambaren jabu si ngena ate Dibata, si iarapken Dibata, bahkan i bas konteks asumsi e, labo hanya bapa nande ras anak-anak, tapi si erdahin pe i tengah-tengah jabu e. Ya, selaku juak-juak, ya, hamba, juak-juak bage, pembantu bage. Enggo enda i bas cakupen jabu. Jadi labo hanya ngerana kerna bapa nande ras anak, tapi termasuk ka pe ku bas budak-budak. Berarti budak-budak e pe termasuk ka nge uga budak si iarapken Dibata i tengah-tengah keluarga, khususna keluarga Kristen si ngena ate Tuhan. E maka, adina i tengah-tengah jabu e ikataken jabu e mekap kemegahenku, maka megah siakap. kerina min ndalanken peranna ntah pe fungsina alu mehuli. E bage maka malem ate ntah pe megah siakap. Kai fungsi bapa? Apakah enggo idalanken alu mehuli? Megah i tengah-tengah jabu e akapna pe, akap nande ras anak-anak. Nande, apakah fungsina, peranna enggo dage idalankenna alu mehuli? Enda me kemegahen ku tengah-tengah jabu nandangi bapa ras anak-anak. Selaku anak pe, apakah enggo ndalanken peran atau fungsina alu mehuli? Adi lit kalak si tading ras kita, apakah ia pe enggo ndalanken peranna si mehuli i tengah-tengah keluarganta? E maka si pemena lebe kita ngerana i bas ayat 18, "O kam ndehara, patuhlah man perbulangenndu, sebab bage me arusna ibahanndu selaku kalak Kristen." Alasen guna patuh i jenda labo alasan-alasan secara doni enda. Labo tatapen doni enda mahanca maka sekalak ndehara patuh min man perbulangenna. Misalna, ban bapa ngenca erdahin, nande lang, nande patuh kal man bapa. Ama alasen doni enda ngenca. Ya. Ntah bapa buen pendapatenna, asangken nande, maka nande patuh kal man bapa, misalna. Atau i tengah-tengah jabu lumbaren ka nge bapa, asangken nande, e maka nande ntah pe selaku ndehara patuh man perbulangenna. Adina enda ngenca jadi alasan kepatuhen ndehara nandangi perbulangen, alasan-alasan doni enda, e labo ndekah kekelengen ni Tuhan. Ya, selaku Moria, adina alasan-alasan doni enda nge kari mahanca maka patuh nandangi Mamre, mungkin jadi, i bas pendapaten enda labo kap tetap rasa lalap. Kesehaten enda pe banci jadi adina enggo tambah usia, banci ka reh urakna ka pe kerna kesehaten. Ya. Seh me waktuna pagi, lanai bo bagi si genduari enda, apakah lanai patuh? Ya. Okelah, adina genduari enda. I bas situasi genduari enda, enda ncidahken kepatuhen. Tapi adina situasi berubah, lanai ka bagi si genduari enda, apakah moria-moria, atau apakah selaku nande lanai bo kari mehamat nandangi perbulangen, lanai bo patuh nandangi perbulangen? E maka, kearusen patuh i jenda, adina ndehara si ngena ate Tuhan, kepatuhenna nandangi Tuhan ncidahken kepatuhenna nandangi perbulangenna. Ertina kai? Ndehara si patuh nandangi perbulangen, e me kap ndehara si erkemalangen man Tuhan. Berarti tolok ukurna banci ikataken adi mehamat ia nandangi perbulangenna, patuh ia nandangi perbulangenna, enda ciri-ciri gambaren ndehara memang si erkemalangen nandangi Tuhan. Labo alasan-alasan kai pe si mahanca maka ia patuh, tapi karena Tuhan. Karena Tuhan, e maka ia patuh nandangi perbulangenna, uga gia situasi perbulangenna. Enda kekelengen ni Tuhan man kami, agi-agi kami Permata, ya. Uga kira-kira orang tuanta, nandeta kempak bapanta. Enggo dage teridah kehamaten nande kempak bapa, adina lit kam kekelengen kami, orang tua kami, senina kami Moria, si pulung bas berngi enda PA ras anakta Permata, uga kira-kira kepatuhenndu nandangi Mamre bas tengah-tengah jabu. Ya. Gelah ola nai min lit kata-kata Moria, adi la ban tanku e, labo lit kai pe. Bapandu e la sitik pe nampati, enda ternyata ncidahken maka kam situhuna labo selaku nande si patuh nandangi perbulangen, babaindu ka anakta. Guna mereken pemahamen man bana, lebih bertanggung jawab kam ibandingken bapa i tengah-tengah jabu. Enda lanai bo payo. Selaku keluarga Kristen, kalak si erkemalangen man Tuhan, lanai bo bage. Uga gia situasi bapa i tengah-tengah jabu, uga gia situasi Mamre i tengah-tengah jabu, kita memang harus tetap patuh. Nandangi bapa selaku perbulangen i tengah-tengah jabu. Si peduaken enda pedah nandangi perbulangen. O perbulangen, kelengilah ndehara. Sue ras penjelasen kepatuhen ndehara kempak perbulangen, enda pe keleng ate perbulangen man ndehara labo idasari hal-hal tatapen secara doni enda. Labo perban ndeharana mejile. Labo perban ndeharana mejingkat, banci iandalken. Labo ban pendapaten ndehara buen asangken perbulangen atau bahkan pangkat, jabatan, ndehara lebihen asangken perbulangen, e ka mahanca perbulangen e erkeleng ate nandangi ndeharana. La kepe bage kekelengen ni Tuhan. Ngena ate Dibata adi perbulangen e erkeleng ate man ndeharana, enda me tanda-tanda perbulangen si erkemalangen nandangi Tuhan. Jadi, senina ras turang kekelengen ni Tuhan, ternyata gambaran bapa ras nande i tengah-tengah jabu sangat menentukan gambaran jabu e. Uga hubungenna erkemalangen ia nandangi Tuhan. Man mo ndah kam, la ka terukuri seh ku je pe. Aku mehamat man perbulangenku karena ia perbulangenku. Enda secara doni enda ngenca. Aku keleng ate ku ndeharangku, ya, ban enggo ipasu-pasu Tuhan, ia me ndeharangku. Tapi mari i bas berngi enda, ya, enggo ibereken pengertin man banta, adina ndai ndehara patuh man perbulangen tandana bahwa ia erkemalangen man Tuhan, perbulangen si erkeleng ate man ndeharana tandana bahwa ia erkemalangen man Tuhan. Jadi pusatna situhuna i bas Tuhan e, si menentuken hubungen i tengah-tengah jabu. Genduari enda melala si idah pe, ya, contohna i bas media-media sosial, KDRT, ya, kekerasan dalam rumah tangga. Mungkin si ilakoken bapa nandangi nande. Kekerasan fisik, kekerasan si menyerang mental, kata-kata kasar, ya, e pe situhuna termasuk ka nge KDRT secara mental, merusak mental ndehara. Kekerasan secara fisik, sebab kata Dibata i jenda, "O kam perbulangen, kelengilah ndeharandu, janah ola kasar man bana." Ola main fisik, bage kira-kira, ya. Ola main tan. Adi banci tetap kelengi ndehara. Uga gia ndehara, uga gia nande i tengah-tengah jabu. Ya. Kekelengen ni Tuhan, si peteluken man bandu agi-agi kami Permata, anak-anak, patuhlah man orang tua. I jenda Rasul Paulus ngingetkenca maka pedah si pelimaken pe i bas 10 pedah Dibata, Hukum Taurat, ya. Mari sibuka lebe i bas kitab Keluaren bindu 20 ayat 12. Keluaren bindu 20 ayat 12, bagenda kata Dibata, "Mehamatlah man bapandu ras nandendu, gelah banci kam ndekah nggeluh i bas negeri si Kubereken man bandu pagi." Sekali nari, "Mehamatlah man bapandu ras nandendu, gelah banci kam ndekah nggeluh i bas negeri si Kubereken man bandu pagi." Tradisi asumsi, adina anak la patuh nandangi orang tua, ngelabuh orang tua e, e maka ibenteri me anak e alu batu seh mate. Ma ngeri kap ndai. Jadi ternyata memang ini sangat harafiah. Ya. Adi gedang atendu umurndu, patuh kam man nande bapandu gelah ola ibenteri batu seh mate. Tapi adi la kam patuh, e la gedang umurndu. Nah, jadi ternyata sangat harafiah kerna kata enda. Ya. Kitab Kuan-kuanen pe Salomo la erngadi-ngadi mereken pedah, gelah anak patuhlah man orang tua. Khususna banci sioge salah sada kel i bas kuan-kuanen enda, Kuan-kuanen bindu 1 ayat 8 seh 9. Kuan-kuanen bindu 1 ayat 8 seh 9. O anakku, perdiatekenlah kai si ikataken nande bapandu man bandu, sebab ajarenna e nambahi lagu langkah si mehuli kap. Sidesken rudang-rudang i babo takalndu, ntah pe bura-bura i bas kerahungndu, si erbahanca kam mejile. Ya, jadi padan si ndekah bas kitab Keluaran, i bas kitab Kuan-kuanen, melala enda mpersingetisa pe gelah anak-anak patuh nandangi orang tua. E maka tangkas kal, ya, kekelengen ni Tuhan, uga pengarapen Dibata, gelahna anak-anak e patuh nandangi orang tua. Gundari isungkun ka man bandu kam agi-agi kami Permata. Uga kepatuhenndu man orang tuanta i bas jaman genduari enda? Uga kepatuhenndu nandangi orang tuanta? Kai kin ciri-ciri anak si patuh nandangi orang tua? Nggit megiken ajar orang tua. Megiken i jenda labo hanya terjeng enggo begi, enggo. Tapi dalanken i tengah-tengah kegeluhen, ola kari enggo piga kali kukataken, e bage nina orang tuanta, enggo piga kali kuataken, bage kang labo dalankenna, berarti situhuna labo megiken. Adi megiken patuh kap kempak ajar orang tua. Mereken prestasi si mehuli adina sekolah kin, banlah prestasi si mehuli adi kuliah kin. Adi erdahin pe, erdahinlah alu mehuli, sebab e mereken keriahen man orang tuanta. Tole ka, pengerana sopan, pengerana mehuli, erkesehen man nande bapanta, enda pe termasuk ka nge kemegahen man orang tuanta, kemegahen i tengah-tengah jabu e. Kai ka tole? Perbahanen la njuruken. Nah, ya, perbahanen Permata, ola njuruken. Adina misalna, lit sada-sada hal si terjadi. Contohna, bas tengah-tengah kutanta Rumah Kabanjahe lah. Ya. Tah lit perubaten si jadi. Ise jelmana? Turiken. Situhuna man kemelanken, engkai maka bage? Kalak menilai orang tuanta. Ah, enda man bandu agi-agi kami, perlu enda irenungkenndu. Adina kam erbahan si mehuli, banci ipujiken kalak pe orang tuanta. Beluh kel ia ngajarken anakna me, bage nina. Tapi adina misalna perbahanen si njuruken si la ngena ate Tuhan, orang tua e pe enggo kena penilaian. Ih, gua kin bage, la nge terajarkenna anakna. Jadi ertina, adina ikataken kepatuhen anak man orang tua termasuklah perbahanen selaku Permata, kalak si nguda denga, ola njuruken. Seterusna tole ka, ersada arih erturang ras ersenina. Nah, jadi enda pe jadi kemegahen. Adi kompak anak-anak e, situhuna jadi kemegahen man orang tua. Nggit mindo maaf, nggit ka memaafken. La terpengaruh ku bas pergaulen si la mehuli. Enda kari banci tambahindu man kami kekelengen kami Permata, melala denga hal-hal si genduari enda pe enggo icidahkenndu kerna kepatuhen nandangi orang tua. E maka sue ras Kata Dibata si jadi oratenta i bas berngi enda, ya, adi nandai i bas ayat 23 bagena nina, "Kai pe si ibahanndu, dahikenlah e alu tutus. Tempa-tempa kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia." Ertina adina sinen kerna hubungen bapa nande ras anak-anak, adina kam erkeleng ate nandangi ndeharandu, bapa erkeleng ate nandangi nande, e labo man pujin ise pe situhuna, tapi gelahna bage min perbahanenta si ngena ate Tuhan. Adina ndai ndehara patuh nandangi perbulangen, labo guna ipuji ise pe. Labo enda ibahan guna pujin manusia, tapi bagi si ngena ate Tuhan. Lakoken kai pe labo guna ipuji manusia, kam pe patuh nandangi orang tua, labo guna ndarami pujin bas ise pe. Tapi ban bage kin si ngena ate Tuhan, dahikenlah bage bagi guna Tuhan. Senina ras turang kekelengen ni Tuhan, man bandu Permata si nikelengi kami, bage ka me nandangi kalak si tading i tengah-tengah rumahta, mungkin adina lit si nampati. Ya. O kam budak-budak, patuhlah man tuanndu i bas kai pe. Labo saja tupung ia i je tempa-tempa kam ndarami pujin i bas manusia nari. Tapi bahanlah alu bulat ukurndu, erkiteken erkemalangen kam man Tuhan. Hubungan budak ras tuan, i bas konteks perpulungen i Kolose, ya, melala hal nge situhuna, ya, mungkin karena pengaturan tuan, bage min bahan nina man budakna, mungkin la bagi ukur sekalak budak e. Adina e ipebelinna, enggo me ia lawes, enggo me ia kiam, lanai atena rumah tuanna. Tapi kepatuhenna nandangi tuanna e icidahkenna adi ia budak si patuh nandangi Dibata, ia pe harus patuh ka nge nandangi tuanna. Jadi i tengah-tengah situasi pandemi COVID-19 ntah pe corona enda, ya, uga kepatuhenta nandangi Tuhan, termasuk enda kepatuhen nandangi pemerintah. Sebab Roma 13 pe ngatakenca bahwa labo lit pemerintah si la rehna i bas Tuhan nari, bahwa pemerintah e memang rehna i bas Tuhan nari guna kesejahteraan kuta, guna kedamen wilayah, lingkungan, bage ka pe negara enda. Berarti kepatuhen nandangi Dibata genduari enda teridah i bas kepatuhenta nandangi pemerintah i bas kai, guna banci ka pe pemutusen rante COVID-19 enda. Jadi kekelengen ni Tuhan, adina enda ikawitken me bahan PA-nta enda ras IT, ulihna. Enda seri nge sendalanen kerina ras perpulungen jabu-jabu pe bage ka, IT ras ulihna enda. Ngerana kerna informasi teknologi man bandu kekelengen kami Permata enda si enggo lanai asing bas kam, makana ibahan pe bas tengah-tengah gerejanta, PA Permata nge enda si lit rekamenna, tapi untuk Moria, Mamre, Saitun, ya. Adina KKR langsung enda i bas Moderamen nari, ya. Sebabna kai adina Permata enggo pasti masing-masing lit Android i bas kam. Sebab sekolah pe perlu nge, karena Android enda online, genduari pe tugas-tugas mandiri pe tentu arah Android enda ka nge idalanken ia mekin. Uga kira-kira kerna pemakaian media sosial, pemakaian Android, informasi teknologi enda, apakah enda enggo positif, buen, asa negatifna? Adina pulung kita berngi enda ras nande ras bapanta, ntah nandeta atau bapanta bage. Uga nge sedekah enda, pernah ka nge jungut-jungut orang tuanta i bas kita njemak-njemak HP enda, misalna, ya. Apakah kita enggo tutus megiken ranan orang tua? Cara lebuhna kita, lebuhna kam, kekelengen kami, agi kami Permata, paksana kam er-HP. Ya, sebab keluhen orang tuanta bage ka ia. Lanai bo begina kita pe ngelebuh ia nina ka. Gua ka nge enda mekin. Paksa ercakap pe kita ras ia, lalap nge HP bas tanna nina ka bagi orang tuanta enda. Ercakap pe mata lalap ngenen HP. Ercakap pe ras orang tua sambil ngetik HP. Maka memang setuhuna man bandu Permata enda adina ukurken bage dah kam, luar biasa nge pemikirenndu pe. Maksudna banci bercabang dua. Ngerana ras orang tua pe konsentrasi, banci nyambung. Tandai pe ngetik WA bage, nyambung, la nge kam setuhuna luar biasa mekin. Ya. Tapi ertina orang tuanta perlu ihargai. Man bandu agi kami Permata, amin gia beluh kam bercabang dua bagenda pemikirenndu, ku japa pe kari nyambung, ngerana ras orang tua pe nyambung, WA pe atau Facebook pe tetap nyambung, tapi penghargaan terhadap orang tua ncidahken pemakaian secara positif kempak media sosial enda. Jadi kekelengen ni Tuhan, uga mahanca maka lit kemegahen i tengah-tengah jabu, mere dirilah. Ya, e penting, ola saling menuntut. Anak pe labo banci terlalu ituntut orang tuanta. Orang tuanta pe ola mejungut kal nandangi anak, bene ukurna, bagenda nina bas Pustaka Si Badia. Ayat 21, "O kam orang tua, ola rusursa junguti anakndu, gelah ola bene ukurna." Banci bene ukur anakta enda kepeken. Adi lalap junguti, bodoh pe ia dungna. Ban kai enggo lalap ijunguti, lalap irawai. Jadi, kekelengen ni Tuhan, marilah sinen lebe hal-hal positif si banci ipakeken kerna anak-anak Permata i bas Android ntah pe media sosial, ulihna kai, ya. Mungkin si pemena lebe bagenda, enda enggo litken kerna rekamen kebaktin Minggu, perpulungen jabu-jabu ras PA. Kai peranna kam Permata selaku anak i tengah-tengah jabu? Me banci lanai manual orang tuanta. Lanai bo ia hanya tergantung ertina ku bas bimbingen, ya, adi sedekah enda dah kam, adina misalna la lit Android i tengah-tengah jabu, ya uga bagi biasana ingetna, bagi tengah-tengah perpulungen jabu-jabu alu manual ia. Enda lit kam, anak bas tengah-tengah jabu, lit Androidndu. Coba ya enda perdiateken, berekenlah waktundu. Hari Kamis berngi, bereken waktundu, cokken lebe HP-ndu bage, pas kari renungen perpulungen jabu-jabu menaken kebaktin bage lonceng gerejanta, enggo je sikap ras orang tuanta. Ih, malem ate nandeta bapanta. Ya, adi sedekah enda secara manual enda enggo ka ras anak i tengah-tengah jabu, pake ka HP-ndu e guna banci ka kebaktian, enda hal si positif, si pemena. Ia hal si peduaken, misalna, mekin, lit perkembangan berita-berita si mehuli, contoh i bas Facebook atau i bas internet, bagi. Mungkin labo lit waktu orang tuanta guna nonton berita. Ya, ntah sa suari pe enggo binaga atau ku juma. Ya. Enda alu litna kam, agi kami Permata, enggo ka banci ras-ras kundul je ras orang tuanta, bagenda kap perkembangan berita bagenda. Khususna turiken aja si positifna, maka bage pe ning kami. Karena hal-hal ntah pe berita-berita negatif si berkembang genduari enda, banci ka mahanca orang tuanta panik. Banci ka mahanca orang tuanta pe enggo kurang kesehatanna, ban kai, pemikirenna, perukurenna. Jadi adi litna kerna media sosial e i bas kam, hal-hal si positif misalna, ia, i bas pandemi COVID-19 enda, sieteh nge, lit kang si sakit denga. Bicara bertambah pe bage. Tapi banci nge hal-hal si positif, sebabna lit nge bas Facebook ah, selalu memberitakan hal-hal si positif ia. Sekian enggo ka sembuh, enggo ka sehat. Jadi hal-hal si bage dah kam mpeturah pengarapen, mpeturah semangat i bas orang tuanta. Si peteluken, adina sedekah enda orang tuanta nelpon ia mekin bagi pake HP biasa. Enda enggo ka sieteh ntah bibita atau mamanta, lit ka enda WA-na. Banci, ban waktu ras orang tuanta kundul je. Siteleponi bibi ya, Ma. Ntah siteleponi mama ya. Bage. Jadi enggo ka terakap kal bas orang tuanta, litna Androidndu agi kami Permata, litna media sosial e, la kam ngenca ndatken ulihna. Tapi ikut pe keluarga, bahkan ikut pe orang tua, atau ikut pe agi-agita KAKR, adekta, guna banci ka pe tole pemakaian media sosial e semakin positif teridah bage i tengah-tengah keluarga. E maka, erpalasken Kata Dibata i bas berngi enda, tetaplah lit kepentaren, ya, selaku permata si berhikmat tetap, pakailah media sosial e alu positif, alu mehuli, Adina banci arah WA, Facebook e pe, banci ka pe tole mereken semangat ras teman sada ras si debanna. Pakekenlah WA pe secara positif, maksudna bagenda. Kami labo teh kami gua kira-kira i bas grupndu Permata, ya. Tapi i bas grup orang tua, ya, i bas grup misalna ntah karena sektor atau serayan Tuhan, bage enggo ka lit kecenderungen, adi lit berita hanya i-read ngenca. Adi lit pe berita, kurang respon. Tanda jempol lah, tanda smile, senyum lah, ya bage. Kam selaku kalak si nguda denga selaku Permata, pakekenlah hal-hal si bage. Bicara lit berita, ya, arah pengurus Permata. Labo e kal si beratna mahanca jempol. Oke, misalna bage. Atau ban tanda senyum bage. Jadi enda pe mahanca gelah hidup i tengah-tengah grup WA, i bas media sosial e. Me bage nge maka meriah. Coba bandingkenndu misalna, kam erbahan berita e, la ise pe njawab sasada pe lang misalna. Jadi e pe perlu ka nge man renungenken. Adina lit gundari enda si idah pe bas Facebook nina bagenda, minimal dua atau tiga kali berkomentarlah i bas tengah-tengah grup, gelah teh kalak nggeluh denga, nina ka bage. Gelah teh kalak kam sehat denga nina. Nah, jadi alu bage dah kam secara positiflah tetap sipakeken kerna media sosial enda, gelah ulihna enda tetap guna kemulian Tuhan. Jabu kemegahen, e me kap jabu si ngena ate Tuhan. Enda me kata Dibata i bas PA-nta sekali enda. Dibata si masu-masu kita, pengasup kita guna ndalankenca pe i tengah-tengah kegeluhenta, terlebih man bandu kekelengen kami Permata. Amin. Mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, KataNdu si meherga enggo ialoken kami i bas paksa enda. Pengasup kami guna ndalankenca i tengah-tengah kegeluhen kami, terlebih Bapa i tengah-tengah jabu gelah teridah kehamaten, kepatuhen, kekelengen antara bapa nande ras anak-anak. Alu bage jabu kami, keluarga kami, jadi kemegahen, terpuji gelarNdu si badia. Bapa kami si ni Surga, i bas waktu si kentisik nari pe iterusken kami ku bas diskusi. Pasu-pasu Bapa, gelah i bas diskusi enda pe tole banci ituriken kami pengalaman-pengalaman kami, alu bage reh bagesna pe i bas kami meteh, bage pe guna ndalanken kerna kataNdu i bas kegeluhen kami. Reh kami ertoto man baNdu i bas gelar Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Terusken ku diskusinta. Ya, jadi gundari teman-teman Permata, mari masuk kita ku bas bagian si peempatken, nuriken pengalaman nggeluh ntah pe sharing. Si pertama, tep-tep jabu asa bancina nuriken ntah pe sharing kerna kemegahen si ialamina i bas jabuna. Iulihi kami sekali nari, tep-tep jabu asa bancina nuriken ntah pe sharing kerna kemegahen si ialamina i bas jabuna. Si peduaken, tep-tep jabu asa bancina nuriken ntah pe sharing kerna ulih IT, WhatsApp, handphone, ntah pe si debanna si ipakeken guna menjalin relasi ras komunikasi i bas jabu reh ulina. Ia, arah nuriken pengalaman ntah pe sharing i bas paksa enda, adina i tengah-tengah jabu nuriken kerna kemegahen si ialami selaku bapa lebe. Kai si jadi kemegahenndu? Tentu adina nande tetap erkeleng ate man bandu, mehamat man bandu, bage ka pe erkeleng ate man anak-anak, enda me jadi kemegahen bas kam. Selaku Moria, selaku nande, kai nge kemegahenndu? Keleng kel ate Mamre i tengah-tengah jabu nandangi Moria. Bage ka pe anak-anak patuh ka megiken rana nande. Ya. Bage ka pe anak-anak, kai kemegahenndu? Ngidah orang tuanta tetap harmonis, e pe kemegahen. Ngidah orang tuanta pe ertina labo ia rusur rubat, lalap cekcok bage, tapi dame, ercakap alu mehuli, si bage dah kam, Enda jadi kemegahen anak. Orang tua si lalap mejungut, ya, enda labo kemegahen akap anak-anak. Banci jadi tersiksa pe ia secara batinna. Nah, jadi, adina i bas paksa enda ndai enggo ituriken masing-masing kai dage kemegahen i tengah-tengah jabu, genduari iterusken i bas si nomor 2, kai dage ulihna IT WhatsApp enda. Ya. Setiap pagi, medakkenca kita erpagi-pagi, ertoto kita, ya, rende kita, ngoge Pustaka Si Badia kita, buat sada ayat, bagiken. Kam termasuk ku grup si apai misalna. Bicara man bandu kam kekelengen kami, Mamre Moria selaku orang tua, grup PJJ. Misalna ya, Permata, kam masuk ku grup Permata. Atau lit grup-grup si deban pe misalna i bas WA. Bagiken kerna Kata Dibata. Kam selaku kalak si nguda denga, ola ka kari ianggap, ya, petua-tuaken kami, ola, ola mbiar hal-hal si bage. Tapi banci kam berbagi alu Kata Dibata si ipesehndu pe, enda enggo jadi keriahen, pemaken si positif, ya, si teridah i bas kam. Handphone, ya, jadi kata handphone i jenda atau Android misalna, enggo melala media-media sosial banci pake kita, Facebook kah, Instagram kah, Path ras kai si debanna, kerina, ya, Twitter kah. Uga kira-kira makekenca enda secara positif, ya. Gelahna banci ka min, arah handphoneta enda, banci tetap ermulia Tuhan i bas kegeluhenta si tep-tep wari. Adina ikataken guna menjalin relasi ras komunikasi, berarti alu litna HP pe komunikasi bapa nande ras anak-anak, ya, situasi genduari enda dah kam ianjurken kap kita i rumah saja. Ya, i bas situasi genduari enda. Bicara kita la i bas masa pandemi COVID-19, enda enggo tuhu-tuhu kesibukenta luar biasa. Bapa nande ras anak-anak pe perlu makeken handphone guna komunikasi si mehuli. Tapi adi genduari enda sangat isarankan i rumah saja, berarti arah handphoneta banci jadi bagenda ndai. Pakelah untuk kebaktian. Arah handphoneta, pakelah untuk muat berita-berita si positif. Arah handphoneta pe banci ka berkomunikasi, video call ras keluarga. Sebab genduari lenga banci kita saling berkunjung. Nah, arah video call ka kita, banci ka kita menjalin komunikasi ras keluarga. Jadi, kekelengen ni Tuhan, sebagai kesimpulan, i bas sharing ntah pe diskusinta berngi enda, tentu media sosial tujuanna mehuli nge, positif tujunna. Adi salah penggunaan, e maka enggo tempa buen negatifna. Selaku permata, jadilah tetap terang, tetaplah saksiken. Selaku anak i tengah-tengah jabu pe, cidahken hal-hal si positif i bas pemakaian teknologi si berkembang. La banci terbatasi kita, tapi harus pentar kita guna ikut. Harus pentar kita guna makekenca pe. Jadi, enda me ia, sebagai kesimpulan, enggo ndai situriken masing-masing, i tengah-tengah jabunta, i tengah-tengah keluarga, atau mungkin secara pribadi, terpuji gelar Tuhan. Iya, persembahan gitu, nih. Ya, jadi gundari, seh kita paksana pepulung persembahenta. Jadi, ope kita pepulung persembahenta, sibuka kitab ende-endenta nomor 281. Enda kari si pepulung persembahenta, siendeken kitab ende-enden nomor 281, siendeken kari ayat si pemena saja. Kekelengen Yesus kempak manusia, desken Dibata engkelengi Ia. KekelengenNa maler kap man banta, adi sipake la pedahna. Bage siendesken persembahenta, syafatta, bage ka pe sekaligus enda situtup kerna PA-nta, ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, ise kin kami enda, o Tuhan, maka lit gegeh i bas kami lako mere man bandu. Tangkas tuhu-tuhu igejapken kami, kula tendi ras kerina kiniliten kami ialoken kami i bas Kam nari. E maka tanda meriah ukur kami, o Bapa, enggo iendesken kami sada bagin ku bas tanNdu, pasu-pasu persembahen si enggo ipepulung kami enda. Jadilah persembahen si merim i adepenNdu, dingen banci ipakeken gerejaNdu pe guna pebelangken Berita Si Meriah i tengah-tengah doni enda. Pasu-pasu orang tua kekelengen kami. Pasu-pasu anak-anak kekelengenndu Permata pe, i bas ngendesken persembahen enda. Alu bage Bapa, ertambah-tambah kejuah-juahen, kesehaten, rejeki, subuk nandangi orang tua bage pe anak-anakndu Permata si enggo erdahin. Bapa kami si ni Surga, bahanlah maka i tengah-tengah kegeluhen kami kerina kami anak-anakndu. Tetap kami ngasup ermeriah ukur i bas situasi si uga pana pe i tengah-tengah kegeluhen kami. Terlebih i bas masa pandemi genduari enda, o Tuhan, aktivitas pe lanai bo bagi biasana. Bahkan i bas kesehaten, ekonomi, enda enggo ka banci terkena dampakna. Tuhan, Kam tetap mpegegehi kami, mpengasup kami, tek kami, maka Tuhan tetap si masu-masu dingen si ngarak-ngarak kegeluhen kami. Bapa kami si ni Surga, i bas paksa enda ertoto kami ngendesken anak-anak kekelengenndu Permata si paksana sekolah denga. Tuhan, tep-tep wari ia ndahiken tugas mandirina, bereken ia semangat. Berekenlah gegeh kepentaren si rehna bas Tuhan nari. Alu bage Bapa, idahikenna alu tutus, labo guna pujin i bas manusia, tapi idahikenna guna Tuhan. Anak-anak kekelengenndu Permata si enggo erdahin. Tuhan, pasu-pasu kekelengen kami enda i bas ndahiken dahinna si tep-tep wari. Bereken tetap semangat gegeh kengasupen. Tuhan mereken rejeki i bas pendahinna, alu bage meriah dingen malem atena Bapa i bas ndalani kegeluhen si iberekenndu man bana. Ertoto pe kami i bas paksa enda. Ngendesken orang tua kekelengen kami, o Tuhan. Pasu-pasu tetap bereken kesehaten ras kejuah-juahen, bereken rejeki arah pendahinna. Alu bage, Bapa, tetap arah orang tua kami pe idah kami, jadi kemegahen kami selaku anak-anakna. Bapa kami si ni Surga, bage ka pe i bas situasi genduari enda, i bas masa pandemi enda, Tuhan. Tetap Kam si ngajari anak-anakndu Permata pe, guna tetap patuh ndalanken aturen pemerintah. Jadi saksi, jadi terang i tengah-tengah kegeluhenna. Alu bage Bapa, amin gia situasi pandemi si bagenda rupana berlaku, ntah pe jadi i tengah-tengah doni enda, tetap kami paguh, tetap kami sehat ras mejuah-juah, sebab kami tetap erkemalangen man Tuhan alu ncidahken kemalangen nandangi pemerintah kami. Bapa kami si ni Surga, i bas paksa enda pe, ertoto kami, o Tuhan, tetap ngendesken kekelengen kami, si kin enggo terkena kerna COVID-19 enda, si paksana irawat. O Bapa, cidahkenlah kuasa keleng atendu si mpepalem ia, o Tuhan. Tambahi tetap gegeh kesehatenna, o Bapa. I bas ia ngaloken kesehaten, pemulihen i bas Tuhan nari, jadiken ia saksindu. Reh tambahna, reh teremna. Kalak si naksiken kerna perkuah ate Tuhan. Alu bage Bapa, tetap kami erpengendes man bandu, ertoto kami man bandu, Tuhan. Cidahkenlah i bas tengah-tengah kegeluhen kami, i bas tahun-tahun kegeluhen kami, kuasa Tuhan mengatasi pandemi si jadi genduari enda. Alu bage Bapa, ialoken kami me suasana si mbaru, bagi si enggo-enggona, alu bage tetap terpuji gelarNdu si badia. Bapa kami si ni Surga, berngi enda pe istirahat kami, Tuhan si masu-masu, alu bage Bapa tetap terpuji gelarNdu si badia tengah-tengah kegeluhen kami. Aloken Kamlah, o Bapa, persembahen ras pertoton kami enda. Sebab reh kami i bas gelar Jesus Kristus, Si ngajari pertoton Tuhan, nintalah dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam bas percuban, tapi olangilah kami dur si ilat nari, sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Mejuah-juah man banta kerina, Tuhan si masu-masu kita kerina.